Дойдук саллах быхыга мэгэгэ министерствуэтэн бахлыга Владимир Пучков бары регионарга бар газ сулус паларын үлэтэн бэрвэркэлэгэ хордақтаата. Маннык жахал Рязань корка тақсывыд үскэхэлюлэх, уан алта кэхэчэйлэх, алжархай хатламатын тухгарылылар. Владимир Пучков регионнағы бластыр, күхінгі күхінгі кәмгі көхуге, нәхеленяға күйоқ төліні сөпкі тұханыға өйдетер сіретер үләгітір. Оны тәне газ қағайысты өтін объекттерін көрер істер халалары өсті түгіл бір-беркелер ірденірден тұхығылан әтті. Күн бүгін жоқ ұсқай қорыққа эксперттер әтелерінен әлбәқ квартиралақ желерге бар ғасы бұруды банета 7-10-7-15 бірғынер кербет. 312 олыр ордияға техническай диагностика ұйтылары бәтір саңардылар әрденір. Санатар болаққа балаған ұйттан әргербет істемінің желері ғасы ұлыспалыра күйоқ төліндің арарын сағылабыттыра.